gorko gooto iraknaaji ko buushi o wonno kala nyalawma omo jagga goote e dammir makka o hirsa ko ni o woori. Won saha gooto omo yaakindo ha ɓoyi tan o yi debbo gooto ene yuwa paaka. O hucci e debbo o ngam walluɗum. O yetti o woni e ɗofde paaka ka. Yimɓeɓe coynimo tan ngoni e wullude, ngoni e wiide ko kanko wori debbo o. Tan police ari woni e namdaɗombo. Ombo wondan policeji ɗi. Wallahi billahi o debbo mo waranima kam tawɗo ombo yuwa paaka gonmi e walludombo. Kon police jaɓani ono wata kaso o jooɗi fodde lebbi ɗiɗi ombo waɗe enquête ha ɓoy seeɗa ñaawa e makko warga ombo ligge. O yi policeji ɗi tinneɗe mboɗo ñaagui mon dokke kam mi haala ɗiɗo kongi adi koɗon mbaram. Policeji ɗi ngoni e heɗaɗombo. O yi min adi kamɓe ɗo won buushi gonnomi ko gawƴannoɗo laana mboɗo yoɓe. Won saha gooto Allah waɗi debbo gooto joom mbaadi jontaɗo joli e laanam. Debbo o weli kam no feewi jarribami e makka. Njaami galle maɓɓe ngam ƴamdombo kon debbo o sali. Yeha hitani mo wuuri debbo o jolti e laanam ina wondi e ɓingel gorel cuhlel gorel ngel ɗon ko ɓingel makka. Allah waɗi min jiɗmi fijjude e debbo o, ɗaɓɓirim debbo o fijirde debbo o sali, porsim debbo o sali. Haɓoy seeɗa kulɓidirmomo ɓingel makka mbimomo sa jaɓani pijjan mi ƴettata ɓingel magel mi weddo e nder ndiyam. Fof debbo o jaɓani. Cehmi haɓoy seeɗa ƴettimo hoore cuhlel ngel nannim e nder ndiyam, cuhlel ngel ene fito en farko. Fof debbo o jaɓani. Haɓoy seeɗa cuhlel ngel maayi beddim ɗum e nder ndiyam. Allah waɗi haɓoy seeɗa debbo o jaggim ɗum bi ma'ana mbarim debbo o e hoore mum beddimi. No mbaɗim nde noon Allah waɗi ha yeeso ƴettim lanka jeyim ɗum battim liggade e buushi. Nyalawma hande o noon bonande nde mbaɗnom nde oy debbo e ɓingel muɗum mbeɗen ɗo jogor yoɓede ɗum. Min de kam mi yananamo wallahi neɗɗo sa waɗi bonande a ƴetti a wari neɗɗo walla a waɗi bonande ma Allah yoɓe ɗum. Mi yananamo ɗum hande. Ɗum tagi Allah tabaraka wa ta'ala en wi men nyen yawmal qiyamati amen paw pesirɗe a neɗɗo o sa golli bonande ken fonno gabbel paggiri foti ko moƴƴere walla bonande ma Allah tabaraka wa ta'ala holli ɗum. Nden noon sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu.